Iti daytoy sikigan ti San Narciso Parish iti Bukay Abra. Makita ti 17.5 by 5 feet nga imahe ni Our Lady of Guadalupe. Detalyado ken pulido ti panakapintana ang nagresulta ti napintas nga imahe. Ti wall mural ket obra ti artist ani Midas Villanueva II usar ti MTN94 spray paint cans ken naaramid ituneg ti talong nga aldaw. Marami rin kasi nagre-request sa akin na mag-paint ng Our Lady of Guadalupe. So yung patron din natin yan. Dito nagbali nga challenge king kanita ng paint. Ayun ma'am, as usual yung ladder. Tapos syempre one-man army lang po tayo. Malaksid anang tedboya daytoy iti plain wall bricks ti simbaan, patyen ti parish priest ang makatulong daytoy iti naununeg a devotion dagiti umili. First and foremost, ma-encourage mo ka. Iti natuman na to really appreciate art. Ito nabanan ito tayo. Ito lang pagpatingga ka dagiti kita tayo ti social media ng actual nga makita tayo ti art murals tayo. So we have been encouraging people to really share their talent. So Midas, kanta ni Midas ditoy. So naman iti promotikas ng banat that we are supportive that mas nati konsepto na lang bakit it's religious, something religious. Ni Our Lady of Guadalupe ket patron ti Mexico ken Amerika nga daan dakkel apakay naigan iti kultura ken relihiyon kang runaan na kadagiti Mexican ken Latino a Katoliko. Isuna ti agserserbi a protektor dagiti ubing as saan pay a naiyanak ken simbolo iti hustisya kadagiti maikuskuspil. May dito may ayudang umay. This is and this should respect also the praise because is makita da nga kastang religious na art that padagi respect da mati lugar patek da nga banag nga this is not just an ordinary praise, it's a religious place. Daytoyen ti may kadwa a wall mural iti simbaan. Ti imahe ket saan laeng nga atraksyon ken sining. Ngem ket di Mang Sarming itinabak ng apakasaritaan ken naununeg a pamati dagiti Katoliko. Jessica Boreta, Balitang Solid North.